Dasiba bilichinnima, yi kumda wulana n-kamina ni m pali n daalikauli zaŋ chaŋ Dagbanli daliri shɛli din wuhiri ni bɛ shee m-bia ka wula ka di daa beni saha shɛli, saha ŋɔ ka lahi kani din chaŋ n-duna ŋɔ ni zaŋ chaŋ Dagbanli bɛ ni niŋ shɛm gbaari sɔɣu dinnim zaa dini n-laɣim ma ka n duna ŋɔ. Dagbamba daa bi kuri bihi ka di nyɛla bɛ suhuyurilim bee bɛ jela bihi maa ka bɔ zuɣu ka bɛ daa bi kum nina. Dagbamba daa bi kuri bia pirinla tinduɣu ŋɔ o malila nimbili yini. Dagbamba daa bi kuri bia pirinla tinduɣu ŋɔ o malila bɔɣ yini. Dagbamba daa bi kuri bia because ka di nyɛla tinduɣu maa o bi chana di zuɣu ka ti ku o. Ayi! Chɛliya ka ti niŋ aadalichi. Ka daa bi bi dɔɣi bihi ka bɛ nyɛ gbariti ka be biɛhigu ni. Bɛ dɔɣi daadama nima ka o ku nyɛ biliɛɣu ka o noli ŋɔ zaa ka nyina palli ka o ku nyɛ daadam. A ti yaba Naa Dansiɣili taarihi baŋdiba yɛliya ni wɔɣila yila ka gbubila kpaŋgoli maa woi ka gali gbaŋ be doo nuu ni ka sirigi pa doo bɔɣu zuŋɔ gbamb daa bi ku o. Kpamba yɛli ni daa nyɛla alaama m-be o nuu puuni, amaa o suhu daa tiisi o gɔhiri li mi ka di nyɛ nini nyabu. Din tooi nyɛ laa, din tooi pa laa, to dɔn man ŋun yɛri ŋɔ m bi niŋ ʒiɛmani ni ŋuna, m bi mi o. Lala tam maa, Dagbaŋ daa zimsimi ka dunia maŋmaŋa ka di na zimsa. A ni daa naan ku tooi doli wuntaŋ ni n-chaŋ luɣ shɛli ni luɣ shɛli, amaa zuŋɔ a yɛn doli li la yuŋ gba n-chaŋ li ka yɛtɔɣ shɛli kani. Di daa daa zimsimi. Di ni daa zimsi maa, ka di daa chaɣ biŋkpɛma ka bɛ miri yiŋa. Di zuɣu hali zuŋɔ niriba pam na malila zilisigu ni bɛ yɛli ni kɔɣa bɛ bee yɔɣu ni ka yɛlimaŋli, di zaa daa nyɛla yɛlimaŋli. Lala laati shɛli din kana, neesim din kana ŋɔ, din niŋ kari bi pam kpɛhi yɔɣu bɛ ni pa be yɔ shɛli ni maa, ka daadam zaa ni tooi paai nimaani. Di zuɣu lala binshɛŋa ban daa yi kpɛri bihi ka di wuhi ni ka daadam n-nyɛ o ŋɔ lala binyɛra ŋɔ neesim maa karila bɛ pam n-kpɛhi yɔɣu din chaɣ di bi lahi zooi biɛhigu puuni. Di zuɣu a yi lahi nya ka bɛ dɔɣi bia zuŋɔ ka o nya binshɛɣu din ŋuna di yaa yila tinim maŋmaŋ sani na. Ti ni ninsal shɛba ti ni kuli yuuni o, ti ni maŋmaŋ sani. Bɛ ni tooi dɔɣi bia ka o nyɛ bia ka paɣ so ku dim o bee do so ku dim o, o n yaŋ ŋɔ zooya zaa chaɣ nya ka ŋme o pali ŋme n-lɛbigi bia maa. N ku ŋme n-lɛbi o bia maa. Daliri din lee wuhiri ni bia maa ka bia n-nyɛ o ti sheem o, dinni ka ti kpɛri ŋɔ. Di pala bia maa ni biɛri ka bɛ kpaŋdi maa zuɣu ka bɛ sheeg o maa. Di pala o ni dɔni yuui ka bɛ chani maa di zuɣu ka bɛ sheeg o maa. Pɔi ka bɛ ti yɛn shee bia, daliri ni yɛn malila yaa din wuhiri ni ka bɛ mini daadam bia, ninvuɣ so mɔŋ bia, o yaa nyaŋ ba, bɛ mini o ku tooi be yili maa ni. Daliri nim yɛn yimna ka mali yaa ka mali shɛhira din wuhiri ni ti ni dɔɣi bia so ŋɔ waɣilim m-bala ka ti kpee bala ti mini o ku tooi ku be yili ŋɔ. Ka a nya ka paɣa ŋɔ dɔni yi biɛɣu ni o sa zanila zahim ka o mini zaɣila laɣim ka paɣa ŋɔ dɔni yi biɛɣu ni o sa zanila zahim ka o mini zaɣila laɣim ka o mali o bia nim paɣaba ni o tuzobihi paɣaba m-mali ba gɔndi yili maa ni ka zahimli m-bala. Chɛ ka n yɛla, ka lala bia ka a yi gbib o ka zaŋ o pa a nyɔɣu zuɣu ka dɔn ya piɛɣu ka o nyaangi gbihi di yi pa bi paai o nyin ku tooi yiɣisi ha. Ka a ku yi nyin min o maa nti kpɛna ka bia maa ku yiɣisi n-ʒiya ka niŋ ŋɔ ʒiya. Kaman bia ŋun bi paai chira ata ka o ku yaɣi n-tib o chira ŋɔ ʒiya. Ee, niŋm adalichi. Di n-lee niŋ ka a yi mali lala bia ka ti yi ka o kana ka o ʒiya laa, wula ka a tɛha yɛn ti a? Binshɛɣu bi chani viɛnyɛla. M mina zaa saɣi ti ni chira ata bia ku tooi yiɣisi ʒini o toli. Di zuɣu yi yɛn nyarila alaama shɛŋa hankali ni ku tooi deei. Di pala zahali kɔŋko n yɛn nyɛli, a ku yɛn nyarila a nini ayi ŋɔ puuni hankali ni ku tooi deei binshɛɣu. Ka di pa ti paai luɣ shɛli polo ka di ʒiya ni di pa o ya ŋɔ maa n-kpi, naɣila o ya paɣa maa ŋuni n-kpi. Yi niŋ suhukpeeni ka o ku ba, ka di beni ka ti yɛn ni pa o ba n-kpi naɣila o ma n-kpi. Naɣ zuɣu yi kuli lan shee bɛ gba yɛn kpimi. Hal o ni yɛn diri binyaɣim, o ni yɛn diri diri shɛŋa gba, yi mɔri yili maa zaa, bindiri shɛli din tooi saɣi yili maa zaa, ŋun kɔŋko n-tooi diri zaa. Ŋun ko n-tooi diri zaa, o ko n-dimi ka ʒiya ni kum molo, ka yi tooi ka o di ka ʒiya ni kum molo, ka yi tooi ka o di ka ʒiya ni kum molo. N ni yɛra shɛli ŋɔ, din tooi niŋ ka a suhuyurili n-faai a hankali ka a kana ti yɛli ni ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. Man bi kamina nti difɛndi Dagbamba. Aai, n yɛrila ni wum ka bɛ yɛli li shɛm niŋgba ni paai shɛŋa nya. Ka bɛ ku kari sariya hali n-vi hali nti baŋ yaa bia ŋɔ maa ka daadam m-bala because ti ni nyari binyɛr shɛŋa mali dabiɛm ka bɛ doli buɣisichiriginima ŋɔ ka bɛ buɣisira ka tiri dalirinima ka tiri alaamanima ka di ti gbaai ti bia ŋɔ maa ka daadam m-bala chɛliya ka ti sheeg o ka bɛ chaŋ ti zaŋ kpɛm na. Ka kpɛm maa chaŋ mɔɣu ni o ti bo bimbɔra n-kana ti niŋ mɔɣu din yɛn sheei bia ŋɔ. Hmm. O chaŋ mɔɣu nti bo tilaha n-zaŋ kana nti zaŋ sɔŋ soli ni ka labi ni o ti bo shɛli nti kana ka bia maa ʒi tim maa gbuni. Ka yɛli o ni di chɛ ti yaa ka zaa ka di gba shiri pahiri di puuni. Yɛli maa Duuma Naawuni zuɣu di niŋ ka di nyɛla nyini nyaŋ ŋɔ hali ni zuɣu a na ku saɣim ti ni daadam m-bala. Ka bɛ ti pilan tɔri ka taali chɛli ka o ma zaŋ o bahi kɔbiligi puuni. Din niŋ ka kom palli maa o ni kpi. Ka ŋun maŋmaŋ yaai o noli yɛl o, Man mi ni kɔbiligi yaa ka zani ka a mali ba chani ni a ti luhi ma, amaa a yi zaŋ ma niŋ ni a gba kani. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa ka n yɛra, binshɛɣu din niŋ polo ni yɛtɔɣa ka n yɛri ŋɔ. Ka ti yɛtɔɣa ka taali, o ni diri shɛm maa yaa, chɛliya ka ti niŋ tib shɛli din ni tooi ku nir niŋ bindirigu maa puuni, ka niŋ li niŋ o, ka ŋun di ka yi biɛɣu yɛli ba yaa, Ni sa di binshɛɣu maa di sa nyaɣisi pam. Lan duɣi ya lala bindirigu maa kpee nuu. Hey! Ka baɣisi n-daa yɛri Dagbamba kaman bia ŋɔ a binshɛɣu n-nyɛ o. Ayi! Yi lee nyɛla binyɛr shɛŋa ka hankali ku tooi deei li before ka yi naan chaŋ ti vihiri di zuɣu. So di paya a dapali ka alaafee ka a chani buɣiri baɣa din ni ka a no. Ayi! Ka nyin yɛn buɣi baɣa nyɛli. Bia dɔɣi bia ka o pa binshɛɣu ka baɣa ka buɣiri nyɛri o. Binyɛra dibata shɛli bɛ biɛhigu puuni daadam ku tooi mali li ka di sɔɣi. A nyɛ baŋsim, a nyɛ liɣiri, a nyɛ tim, daadam ku tooi mali li ka di sɔɣi. A yi zaŋ li sɔɣi di maŋmaŋ yɛn yimina ti yɛli a yaa n nyɛ ma n bɛ zaɣila sani. N yi sɔɣili din ni yina ti yɛli. Di zuɣu yi bɔra din niŋ ka wula ŋun maŋmaŋ daalaama nima yi maŋmaŋ ti yɛn nyɛrila ka hankali ku lan tooi deei li. A ni nyɛri nyɛri shɛŋa noo bia ku tooi niŋ ni ŋɔ. Ka a nya ka o niɣinda a ni tooi nya o ka o ŋmani zaɣ kurili ah ka a ti lahi nya o zuɣu ka di ŋmani zuŋɔ ka bi duɣi ka a ti nya o ka o bɛ ŋɔ a bi baŋ a bi na bi baŋ a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa yuŋ pa o ma kuli ŋun ku tooi ku buɣi bihi gba di zuɣu pɔi ka a ti nya ka Dagbanli puuni ka bi shee bia ka yɛn ni binshaɣu n-nyɛ o bɛ gbubila daliri nim din mali yaa wuhiri yaa ka daadam m-bala binshaɣu n-yi ti zuɣu ni o nahim ti maa Di zuɣu yaa chɛli ka ti bahi bimpɔŋ ka vuhi zuhi. Di zuɣu lala bia bia sheeg o mama o bi kuhira, o bi niŋdi nandahima. O yi niŋ laa o ni lan labina shee o ku bo suhudoo ti o maŋ viɛnyɛla. Hmm? Chɛ ka n yɛla binshɛɣu Dagbanli puuni, Dagbaŋ bi gbaari tayiɣ napɔŋ kpaa. Di zuɣu Dagbaŋ mi ti yɛla ŋ-ŋɔ, bɛ gbubila lana ŋ-ŋmiriti, bɛ yi ti ya binlɔɣu m-bɔ, bɛ gbubila lana ŋ-ŋmiriti ka o kuhira. Di zuɣu a yi kana ti yuli Dagbanli puuni, pɔi ka ti yɛn gbaai sonya, ka saha dalirinim yaa beni pam. Aai, n ku tooi ku gbihi neebiɛɣu ka di ka a ti yɛli a paɣa yaa ka zasa bi wum ma mi, di zuɣu ka ti dii zaŋ o chani nayili bee ka ti dii zaŋ o chani buɣili ni. Aai, bɛ bi niŋ lala. Din tooi nyɛla n je o mi. Di mi tooi nyɛla malaria m-mali ma. Din tooi nyɛ fever. Di mi tooi ku pari zaa ka di nyɛla so n-zaŋ o gbaŋ kana ti tum lala barina ŋɔ. To nimaani maa ka nimaani maa ka daliri ti kari kariwahi ti chani buɣili ni maa. Pɔi ka bɛ ti yɛn gbaai suɣu, zaɣila nyɛla sonya. Niriba ban yɛn diri shɛhira, bɛ yɛn zoomi ti ka yili yini. Ya ka zali pa zaɣila ni zaɣila, ya ka zali da zaɣila ni zaɣila, ya ka da zaɣila ni zaɣila. Zuŋɔ ti ni pa je shɛba ŋɔ, lala tam maa ayi ka lala n-daa nyɛ biɛhigu. Di zuɣu di yi niŋ ka yiliya ka zani ti yɛli ti sabi gbihi yuŋ la zaɣila, ka yiliya ka zani ti sabi gbihi yuŋ la zaɣila, ka yiliya ka zani ti sabi gbihi yuŋ la zaɣila, di pɛ n-chaŋla nayili ka naa bol o n-ti ti o tibili n-ŋɔ ŋɔ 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 ka n wum ni tiŋgbani ŋɔ puuni ka m bɔri ni n yɛli ni zuŋɔ tariga m bi lan bɔri ni n wum lala bini maa. A yi lan chɛ ka n wum lala bini maa, m mi na ku lan kpe ya ŋɔ. Amaa di pala din daa bi yi di bola, bɛ kariti o mi. Din lan pahiri ayi, din ka Dagbaŋ ni bari n-yɛn kan ka yɛli li, amaa di lan ka yɛtɔɣa, amaa ka so mirisi bari maa ka o yɛla, ka so mi n-sabi a yuli ti o ka o boli li, ka so mi yɛli boli n zaɣila yuli, ŋuni yɛn kan ka yɛli yaa zaɣila n-kuri ma ŋɔ, daliri ŋun ya ŋ-ŋɔ zuɣu ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ zuɣu ka o kuri ma ka kpi. Ŋuni yɛli ma ka mani yɛli, ŋun kpi maa n-yɛli ni nyini n-ku o. To chaŋ yɛla, to di gba zuɣu n tooi yɛli a ka shiri pa ŋuna. Ka di so n-shiri kuri o ŋuna, amaa ka lee lɛbi lala niriba maa yuli n-zaŋ ti o ka o boli maa. To di zuɣu di yi niŋ la bɛ yɛn tuhila buɣili ni. Di yi pa ŋuna, buɣili maa ni chaŋ bɔɣu ni ka ŋuna. Ka bɛ naan labi bo ninvuɣ biɛɣu maa shee. To di zuɣu a ni tooi nya ka bi tahi niriba buɣili ka bɛ ni ka bi chaŋ ti birapi buɣilana maa ni ka o bi niŋ adalichi. Ayi! O bemi gari tingbani shɛli ni yi ni zaŋ o chaŋ maa. Yi ni zaŋ so chaŋ o niŋ ninvuɣ biɛɣu gari tingbani maa, tingbani maa ku tooi gbaag o. N yɛlim ya ti wun yɛlli shee yaa lana ka ya ka yi naan labi duu. Ya mi ti tab ti ya yaa m-bala. Di zuɣu ayi, ninvuɣ yino bi dooni o gom puuni n-nyari nira ka yirina ka bɛ ti gbaari li sɔɣi hal ka ti chani nayili. Di yaa bi saɣindi di chaŋ nayili ka yɛlimaŋli m-bala. Di keesi di dirila wula? Ka di nyɛla n je o mi. Amaa ninvuɣ bɔbili kaman ti ni be yiŋɔ ŋɔ, yili ya ka zani ni bara, ti bi mi taba, ka a ti yɛn ni ti gbaala sha, ti yiŋɔ zaa ti gbaala shaawara yɛn ti yɛli ŋɔ. A, din ŋuna di ti niŋ ka ti zaa gbaai shaawara laa ni ti yɛli laa yaa, din ŋuna wuli din wuhiya ni a be ti la biɛri shɛli ka di bi niŋ. Bɛ yi doli a ti pa soya gba, amaa a lee mali hali shɛli ka di bi niŋ lu nti biɛhigu. Daadama nim ku tooi gbaai saawara nti yɛn gbaai naŋgban yiŋga tabili zaasa ka ti je ninvuɣ yino. Ayi, di zuɣu a niŋ a nya ka shɛba bɔr o ka shɛba je o. Amaa ti zaa ku ti zaa ti saɣi ti ni ti je so yaa, lala niriba maa vihi ŋɔ maŋ viɛnyɛla, yɛtɔɣ shɛli shiri be di puuni. To di zuɣu pɔi ka bɛ yɛn gbaai so n-ya, dalirinim yɛn zoomi ka bɛ naan chaŋ nayili ka naa naan ti zaŋ saɣisigu din mali yaa zaŋ ti o. Di lan ti lan labi niŋ lala ka o yɛl o yaa, M bi lan bɔra n tiŋgbani ŋɔ puuni yim ya ŋɔ. Amaa nachimba ban ku tooi kpi m-pa taba tiŋ ni goli yiŋga puuni ka niriba kpi m-paai niriba ata nachimba ka di maha. Nimmɔhi m-pa paai tiŋ naa maa. Turon daadam dirila namla salo zuɣu. Pumpɔŋɔ ka vari ti suuri ka chɛri wula. A tɛha puni bɔŋ kani maa na bee a zambu puni wula ka a nyɛli? Nam maa pee n-chɔɣim ma maa. Zuɣu a zaŋ dakoba zaŋ niŋ buɣim ni a ni nya ka di dibi ka yaa shee a nyɛla dabaɣa gabiri ni ka a nya ka buɣim maa lɛbi buɣim. To di zuɣu di yi kana lala ninkura yɛltɔɣa m-bɔŋɔ ka naa mini o kpambaliba naan ʒini gbaai shaawara di zuɣu ka naa diri ka bɔri kpambaliba maa yɛla yi ti kana ka din kana ŋɔ ka bɛ gbaai shaawara wula ka ti yɛn niŋ ka sokam zaŋ o dina kunta ka bɛ yɛn bɔŋɔ ka ŋun bɔŋɔ zaŋ o tɛha na ka ŋun bɔŋɔ zaŋ o tɛha na ka bɛ ti gbaai din ŋuna din paai shɛm maa yaa ti niŋ yɛli ŋɔ. Di zuɣu ayi ninvuɣu yino bi gbaari soɣu di zuɣu soɣu gbaabu n ba pira soɣu mila gbaabu a bi zani viɛnyɛla ka gbaai soɣu a ti ni ti bɔri ni a ni ka nyini yɛlli maa Naawuni zuɣu a zuɣu ni bia ka a chaŋla tɔbila man yɛla ka ʒila kpɛŋ ŋɔ di zuɣu so n yɛn bawura so na nyin ko ka ku liri bawura a ni yɛn niŋ shɛm yaa a yɛn zola tiŋ maa ni din ka Dagbamb yaa ni so n yɛn gara yaa a zaŋla a bari taɣi tiŋa a yɛn zola tiŋ maa ni To di zuɣu zaŋ ya suɣulo Dagbanli puuni bɛ mi gbaai so n-ya aai bɛ yihirila tiŋgbani shɛli puuni o ni be maa ka o taɣi tin shee lala tiŋ maa ni yi bɔra ka bɛ deegi o bee ka bɛ gba yihi o di mi nyɛ bɛ zaŋ o chaŋ buɣinli ka o ti lu o yi kuna bɛ yihirila nimaani bɛ mali bɛ ni tahiri lala niriba maa luɣ shɛli polo ka bɛ ti beni. Tɔ! Ka di lee kpalinla ban tambiri ban ja, ban saɣi bani n-doli. Yɛra saha shɛli kam, man wula mila ŋun gari ma ni gari so maa Naawuni mi o.